Saboh ka peunoh. Meujeuet di Geuchik Gru. Hai, tapi Kota Gombu bukan Geuchik Gru dah. Alat hanjeuet tu. Teugob peurumoh magun hantom dak jingok. Di na iboh ie. Kiban cara itagun. Hanjeuet tu. Tak coba tu magun. Kon kubu jeuet Geuchik Gru. Ha? Jadi pakon? Karena hana alat. Hana mengerti. Nyoe keuh meunoe ureuëng deuh bak hukôm. Bék keumbali bak ayat ngon hadis. Karena hana mengerti cara kaji hadis. Cara kaji ayat. Ya, nyan nam tho-tho jih. Ya? Tak le peunafsiran. Meunyoe Al-Quran nyoe kon saboh makna mantong tafsir. Nyan tafsir Jalalain. Nyan seubahagian nyan makna. Seugudang makna kok le teusirat bak ayat ngon hadis, ayat nyoe, atau nyoe. Nyan, rencana cok ayat ngon hadis. Ya? Nyan ban. Dah. Nyan. Dan geupeugah dalam, lheueh nyan meunyoe inoe geusimpulkan, soe-soe lom nyang hana geupah lé Allah, qatilun, ureuëng nyang poh ureuëng laén, kata ulama sayang. Arrafun, orang yang mengkhabarkan khabar orang yang dahulu kala. Ureuëng nyang peugah-peugah haba dongeng, ata-ata hana geupeugah. Nyan meunyoe malam nisfu, gobnyan tukang peugah haba-haba dongeng, hanjeuet. Ya? Ya, peugah-peugah haba dongeng. Kon seujarah, nyan kon dongeng. Seujarah Cut Nyak Dhien, seujarah Kubung Keulapan, nyan meunan dongeng. Ya? Ya. Ha. Ya. Dan termasuklah musawirun, orang yang membuat rupa hewan. Ureuëng nyang peugét patong, patong hewan. Nyan walau kon tapeugét, tapi ngon tabloe, hareuem jih. Lagée ureuëng meukat bak keudè na. Watée ureuëng meukat bak keudè, ya, untuk geupancéng ureuëng bloe ngon teutarik ibloe barang bajée geuh nyan, geupeugét teuk patong. Ya, meunyoe bajée inong, geupeugét patong inong. Meunyoe bajée agam, geupeugét patong agam. Peusok teuk bajée inong bak patong nyan, nyan huköm bak patong lam keudè hareuem. Kadang menyerupakan patong sebenarnya, tapi meunyoe lukisan, hana peue-peue. Meunyoe sikhan hana masalah kah? Sikhan. Karena meunyoe tateugdi ureuëng sikhan hana udeb. Nya, beutôi. Meunyoe na ka keuneuk phok lé, nyan jeuet na sikhan. Peue kheun saboh, sikhan jeuet kah? Hanjeuet jih, walau kon taseubah. Teukeuna babah foto daeu, foto pahlawan, patong pahlawan, hanjeuet jih. Nya, patong Teungku Uma, patong Cut Nyak Dhien, patong nyoe, patong jih, hanjeuet dosa, bertentangan dengan syariat. Bri tanyoe hanjeuet peugét patong. Ya? Ha. Ya. Dan ureuëng jieb arak, dan ureuëng beureukat zina, dan akun, ureuëng durhaka ngon ayah ngon mak, dan sahirun, orang yang membuat sihir akan orang. Peusihir gob. Tamai iéleumé tanyoe nyang iéleumé hitam nyang hana gét, ngon gara-gara amalan nyan, jeuet keu sakét gob. Nisfu Syakban han tatobat, han tabot iéleumé nyan, nyoe geutanyoe han geupeuampôn lé Allah. Tukang sihir, ya, sakét gob, bangkrut gob, ya, ya, nyan jeuet. Ya. Dan kahin, orang yang menceritakan pada tahun yang lagi akan datang. Ha, ureuëng nyang peugah-peugah cerita yang akan datang. Bukan paranormal ke? Nyan jeuet. Karena hana standar ilmu nyan. Tapi meunyoe bak abu-abu hana masalah. Ya, jodoh bak abu. Tajak bak abu, jodoh ka trok, takheun bak abu, abu nyoe ka na jodoh. Di abu kalon siat, ngibai lôn dua aku. Kalon lé abu, oh, gata dua jodoh cocok that-that, mon bak aki bukét. Nya, ka? Droen dua nyoe na gét bintang, peue bintang abu, bintang teurheuek. Hah? Nya ho neujak dua. Nyang keu nyang meurumpok bintang teurheuek, nya habéh péng minyoe dang wena. Bak meurheuek ngon lakoe hon tajak. Nya, gi bèk gét that bintang pih. Ya? Ya, nyan lagée nyan, nyan na referensi, hana buet-buet. Meunurot iéleumé-iéleumé droe geuh. Ya, beutôi lah. Ya, ban. Ya. Dan hasid, orang yang dengki akan orang yang sukakan hilang nikmat itu. Han geupeuleumah lom lé Allah ureuëng nyang seunang gadôh nikmat gob. Ya, karena ciri khas ureuëng dengki, seunang watée nikmat gob gadôh, susah watée ka troh nikmat gob. Watée gob ka jibloe moto, nyan ka susah geuh. Susah han teungoh biôk pi malam nyan, proh-proh lam ulée. Hah? Hak cok tu ubat teungeut, ni teungeut moto gob ulah-ulah. Ban geuteupeue moto gob ka keucilakaan, nyan barô teungeut geuh. Nyan geuh nyan payah teungeut. Nyan geukheun dengki. Pakon dengki? Karena nikmat gob nyang ka datang, gobnyan susah. Óh watée nikmat gob nyang hilang, gobnyan seunang. Nyan ciri khas ureuëng peulaku dengki. Kiban cit beuseunang teuh nikmat gob. Gob ka jipeugöt rumoh raya, beuseunang teuh. Ka na rumoh raya di gampông teuh, meuhai kok khék gampông, sabe-sabe khék teuh. Ka jibloe moto lé ureuëng gampông teuh, ka han jibi ék tanyoe, tainto-into gob ka jibi. Hana jipeuduek ikeue likot ka jeuet cit. Ya, itu nan keuntungan mantong. Nyang ka geubri pahala lé Allah. Nyang bék tacita-cita, nikmat gob beuhilang. Nyoe nyang jeuet. Nyan. Ka. Dan teumasok lom ureuëng nyang tukang adu domba. Dan asyarun, orang yang ambil pajak, nyang hukuma lé Allah. Ureuëng cok fee, nyan na hukuma. Fee hana layak. Tapi meunyoe pajak honda, pajak moto, aturan negara, nyan na peue-peue. Nyoe fee hana peue-peue fee. Bacut keurija ka fee. Muphom dan keurija. Nyoe meunyoe malam nisfu hana lakée meu'ah, nyoe hana amphon. Ha, ya. Ya. Dan Rafidhi, ureuëng nyang benci keu sahabat. Benci keu sahabat Nabi nyan. Lagée contoh meunoe. Watée masa Rasulullah, azan Jumat tiga. Ya, tiga azan Jumat. Óh watée masa Saidina Utsman, dua goe azan Jumat sampai neuhat. Na ureuëng nyang hai patéh, oh, azan dua goe, sahabat peubuet. Oke, sahabat soe lagée nyan. Teuga hai deungoe hai ti azan dua goe. Nyan teumasok benci keu sahabat cit, Rafidhi. Nyan malam nisfu, han geupeuleumah lé Allah. Karena sahabat nyoe ka geuasese Nabi. Neukheun Nabi, "Ashabi kanujum," sahabatku bagaikan bintang. Nabi ka geuasese, pakon han teurimong geutanyoe. Mungken seubahagian ureuëng peugah, "Oh, taikot Saidina Utsman nyang peugah azan dua goe." Nyan berarti teumasok lam keulompok Rafidhi. Nyang biasa nam tho-tho ureuëng nyan. Ya. Nah. Dan bid'ah, dan ureuëng teukabu, dan la'ibu syatranji, ureuëng nyang main catur. Nyan, nyoe ka hukuma malam nisfu. Ureuëng nyang main catur, main cabang, main seukak, main ludo, peue kheueh nyang jeuneh catur. Ya, nyan main batée, ya. Main peue seukak nyan, peue sagoe peue seukak. Ya. Main inoe ka aneh, hana main lé lagée jameun. Inoe ka bak api. Dia tak peue iduek inan jingok api saboh, na ureuëng meupeue inan. Nyan hareuem cit. Mai peugah pane catur keu api. Ah, api, tapi lah api nyang catur. Huh? Nya, teuta hareuem cit. Nyan meunyoe malam nisfu tanyoe han, peue keuh han taubat, mantong reuncana taneuk main nyan, nyan neupeuampôn lé Allah. Maka taboh aju nyan main-main ni. Walau seukeudar catu, seukeudar batée, seukeudar nyoe, teutap lanjut. Nah. Ka. Nyan. Ha? Ha, ya. Syatranji, nyang keu nyan. Nyang keu kon seukak tu. Hana, nyang kon watée masa Yahudi, kana rang keujeuet jih seukak nyan ka lagée raja, na pion-pion. Jinoe pane na peudoman bak pion nyan, latihan. Meuseu lagée prang ipat di Ukraina ngon Rusia. Rusia bak droe prang Ukraina. Idong ikik sagai igoe gomen, rot peureutôh udeh. Pane jak cok cuntoh bak seukak. Nyan prang jameun. Keubah raja lé, raja-raja geujak lam prang. Nyan awai som presiden lé. Awai som raja lé. Jadi, apapun ceritanya, huköm main seukak dan catur, nyan teutap hareuem. Walau na alasan, hai untuk atô seuh prang. Hah? Hai kan? Nyan peugah teuntra, yuk peugah raja Islam. Keu nyang ka maté raja, nyan ka maté seukak. Ha, geuh. Nyan teutap hana muktabar. Karena nyan kan keubutuhan untuk prang lewat nyoe. Ya? Oh, pane na. Ya? Prang jinoe ka gét prang jameun. Nah, raja geujak ukeue jameun. Lé pion-pion seulamat raja, bék pajoh raja. Nyoe raja meudeupat dan awai raja plueng. Hah? Nah, ban. Ya. Nyan. Dan teumasok lom ureuëng nyang mé alat-alat wét, alat musik, gét seruling, gitar, drum band, hana tigée rubana, nyoe masalah jih. Karena rubana nyoe kon alat-alat wét. Han saban geuhnyoe teugoda ngon tadeungoe drum band, peue kheun band, kon drum band, band nyan. Band ngon rubana. Nyang keuh lam lagu dangdut, ka iboh band, ka hana iboh rubana. Meuseu lagu-lagu dangdut, jak boh rubana, nyan dangdut kureueng göt. Nyang keuh peugah, rubana kon lah waén cit. Hana ta-eu lam lagu-lagu meuseu dangdut, lagu-lagu pulan na rubana. Meuseu lagu peue meuseu teukeunal, lagu Jatuh Bangun, ka ngon rubana inan. Meuseu deungoe han. Hah? Ka haba. Kiban cit, beuna band, seruling, biola, nyoe keuh peutanda nyan alat lahwet. Tapi meunyoe rubana, na buku, gét bak seulaweuet zikir nyoe nah. Nyoe masalah han. Ha, betul lah. Ka. Dan yang terakhir, nyang hana geupaih lé Allah, teuntra zalim. Ya, polisi zalim. Nyoe hana geupaih lé Allah, meunyoe jih zalim. Hana item taubat, tapi meunyoe jih gét, hana meuzalimi rakyat, hana cok harta rakyat, nyoe geupaih lé Allah. Asai taubat, taubat geupaih. Ya. Teumasok ureuëng bantu. Ureuëng bantu teuntra zalim, ureuëng bantu polisi zalim, nyan desya, hana geupaih lé Allah. Tapi meunyoe ka itaubat, nyang ubena peusoalan desya nyang geupeugah jih, mandum geupaih lé Allah. Ya, ka? Mandum geupaih lé Allah. Ya, ban. Wallahu a'lam bissawab.